Suara keras kayak barang jatuh terdengar dari kamar ini. Semua langsung menoleh. "Anjing, itu dari kamarmu, Rin," kata Dita sambil nutup mulut. Rini menelan ludah. Jantungnya deg-degan. Ia tahu malam ini mungkin bakal jawab semua pertanyaan. Dengan langkah pelan, ia menuju kamar, yang lain mengikuti dari belakang. Begitu pintu dibuka, hawa dingin langsung nyerang. Jendela terbuka lebar. Tirai berkibar liar padahal nggak ada angin. Di sudut ruangan, berdiri bayangan tinggi membelakangi mereka. "Ya Tuhan!" Nadia hampir pingsan. Bayangan itu pelan-pelan menoleh. Wujudnya nggak jelas. Campuran manusia dan kain putih kotor yang menempel di tubuhnya. Wajahnya kabur, kayak ditutupi kabut pekat. Semua mundur beberapa langkah. Tapi Rini berdiri diam, tubuhnya kaku, menatap sosok itu. Seolah makhluk itu menatap balik, tepat ke dalam jiwanya. Suara berat dan dalam keluar dari makhluk itu seperti dari perut bumi. Pergi sebelum semuanya terlambat.